faly magnano mbala tsara akorialy atsika jiaby mpagnaraka ty fandaharagna ty na amin'ny télévision malagasy io na amin'ny Facebook na amin'ny YouTube na amin'ny toerana zay hitantsika jiaby agny na ino fatry savany fatry agnalanjirofo sy ny fatry igny Sofia i magnaraka amin'ny radio zay regesina roy izy agny na aveto atsika izy afeta atsika tampage tagny Elidio lehilahy trandraka no nivahintsika am'ty fandaharagna ty amin'ny andrainany ty ke magnaraha anareo hoe fa ho mafimafy ny koragna ty apetraka aminazy question jiaby sy ny remarque zay napetraka atsika ty atsika hoe momba ty artiste izay ankafizitsika sy izay managna ny lazany eto Madagasikara ampitan-dranomasy ty faly miarahaba ny Elidio neky nivahiny eto amin'ny plateau-ny Toera zegny Toera zegny namagna medara faly miarahaba atsika jiaby magnaraka ny fandaharagna Toera zegny avy amin'ny andafy muzika to raha zegny zay bôka amin'ny fanaovana azy eto marigny raha zegny nany ty koragna miaraka amin'ny medara tompony fandaharagna miarabanao medara Elidio en personne vogniko tafa koragna amitsika jiaby Elidio fa nisy fotoagna atsika ndraty fa tamin'ny roa taogna lasa angamban'zay atsika nikoragna teto ino vaovao tagnatin'ny elaela atsika tsy nikoragna zay tagntany fanomboagna ino raha fanomboaka tagny izy koragna aminay hely vaovao izay nindesiny Elidio aminay etiny antekeniky anao atsika miditra mifagnotaniagna napetraka andreo mpankafy vaovao donc jusqu'eto mbala tsy de misy ambara loatra fa igny fô io boka zegny na côté ny artiste boka zegny azo lazagna hoe izy azo lazagna hoe togno miova fa raha ataonay mbola zigny fo nihira tamin'ny togno loatra mbola nihira za tamin'ny togno ty mbola hirako amin'ny togno magnaraka donc zegny tsy de misy raha voabe fa mbala karazana zegny hoe routine zegny ny zava-misy fa tsy de misy raha voabe karakory ambara para regny hira naboaka farampara regny donc tagnatina roa togno mety misy hira naboaka atsika ty fa tsisy raha faparan'zegny mbala Elidio fo fa zatona enaia ninona mpaia mafy jaly mpienagna problème raha mandalo jiaby zegny zava-misy tsy tonga raha aminao na tsara aminao zay 2020 nafa pek 2019 trop hely igny 2019 fa io mo zegny zagnahary mandatra raha jiaby izy koa zegny malala namboany antegna anao 2000 hely anao volagny miaritra antegna karaha zegny fa pour 2020 zegny iezaka zegny za zegny hiala tam'le raha tsy ialagna baka zegny fa iezaka zegny le raha fahita lavaka fanavoboka zegny tsy latsagna ekiny karaha zegny toko fa raha zaza misy jery tsy ndreo metagnana karaha zegny donc zegny za hoe anatra hoana le raha nandalo tamin'ny 2019 fa iezaka hitraka hibanjigny noava pour 2020 d'accord Elidio satria mba naverigny ndraiky fagnotaniagna aloha tsika hiditra am'resaka landaniny kokoa mimbanao hely nidirako am'ty fandaragnatsika ty agnarany Elidio tany favianao filmy anadahanareo afa firy taogna Elidio mitogno zao ty agnaragna fianao podiko ndraiky mety fa maro olo mahay donc ne Tozara Faly Elidio Stanley Tozara Faly zay agnaragna zegny le nom Elidio Stanley zegny le fagnampiny karaha zegny de telo mianada viavy raiky aroa lahiny karaha zegny de za io amin'ny amizao fa 7 amby roapolo taogno 29 ans amizao zegny tovolahy fa antitra karaha zegny tegna fomba toela zegny fa karaha zegny anovagna izy Elidio manakory ny fiainatokantragno ny zanaka jiaby zegny mba koragna eto aminay akety fiainagna tokantragno io tegna marigna nambakonao ma za tsy de tia loatra mametraka vie privée naka ataoko hoan'ny public satria qui dit privé zegny aminaka za fa tokony mahay izy za zegny tsy zaran'ny artiste hoe andegna agnasongadigny fiaignanaka manokana hoe viadamanjanako songadigny ho any hitan'olo jiaby non mety aloko mety agnaty Facebook donc za tsy zaran'olo public raha karaha zegny fa allo zegny higny réservé ko ana manokana fa misy ndraiky mazava ho zo mbola angala 3 taogno tsy manambaty karaha zegny za tsy bala rano fa niteraka raiky za fa misy zanaka raiky za fa le ndeha volagna hoe zegny hoe paparity agnatin'ny Facebook zegny tsy raha aroka 3 taogno zegny ke mbala tsisy raha mbola asa mampiasa loha andiniky izy karaha zegny fa antegna satria bôka zegny matoko olo mametraka fagnotaniagna hoe tsary miboaka teo raha tsary nisy mety tsisy zalahy io tegna mary za tsy bala rano mbola matanjaka ty mbola ara-dalagna karaha zegny mbola fonction tsara be fa misy zanaka raiky agny misy raha karaha zegny olo tiagna zegny fa misy mazava ho azy tsy magaga raha karaha zegny efa fiainana karaha zegny fa antegna amin'andraiky iko mbola tsy sotin'olo resin'olo hafahafa edy resy bizarre tegna hoe dioko laha mbola tsy manambady mampiasa loha mandiniky izy fa le nandeha tamin'ny mairie izy nisoratra ty vadiagna mbola tsy ary natao karaha zegny fa antegna olo managna fo may mankatia
misy olo tiany fontegna karaha zay. Bon aiza anao zegny avy andapatra zegny? Vandapa za. D'accord. Raha ny aty Antananarivo aiza mipetraka Café Saint-Henri? I Lidio mipetraka eny Ambolokandrigna igny, Ambolokandrigna igny za mipetraka. Karaha zay. Ya partie Nambopoly jiaby tsy mahay za olo jiaby za matoky satria egny mirendrana amin'ny tany jiaby igny za koa fa fotoagna andro mantsagna. D'accord. Raha ny alika taty Antananarivo raha fantako tsara ny fahafantarako anao andeha hianatra avy eo nivadiky lamoziky. Hatraizany parcours vita iny raha nianaranao tam'izay de rehefa avy eo nijanona tsy nianatra fa nagnano resaka lamoziky. Tamin'ny université vita bac tamin'ny bachelier 2008. Afaka bac tamin'ny afaka bac tagny Andapa fa bachelier 2008 za. De niaraka teny Ankatso nagnano tao amin'ny FLSA tao nagnano anglais ndraiky histoire zegny filerana tambako tao. Karaha zegny de io moa zegny lazon'ny hirahira ty zegny tapaka gn'edagnedany le raha koa satria zegny natambatamba io koa zegny araka fomba fiteny igny lônao mbô reto tsy tandry vilagny araiky. Donc zegny sady hianatra anao andeha hagnenjiky tourner gauche à droite sarotro be gnanao donc zegny tsy maintsy nagnano décision fa aloha idrika mitady vôla fa mpagnarivo rendez-vous koa fa mahita bagage hely za volagno tsy avitan'olo magnambakambaka za mamorery za mikatrikatramo za afa hitako misy bagage avitavitako mievitera karaha zegny volagno tady vôla fa hita lalagna ty toujours le lalagna tadiavako vôla karaha zegny novako azy. Efa natao Lidio tagny aminareo tandapata aloha niakatra taty resaka lamozika sa taty anao vao nahita hoe tokony hagnano za amin'ny lamozika ty sa taty nisy olo niinciténao midira amin'ny tafy mozika anao? Le musique zegny raha tagny mbola zaza fa tiagna tagny mbola zaza tegna fa tagnatina choraly antegna karaha zegny. Choraly ny fiangonana tamin'ny fiangonana za zegny adventiste tamin'ny fiangonana adventiste za mbola zaza fa choraly tagny Andapa io karaha zegny. De nakrita Sambava tagny zegny de tagnatin'ny choraly tao fogna de izy za afaka baka zegny fa igny bozaka fotoagna hoe misy raha ataona mpianatra à l'école igny za matetiky voantso hoe Lidio e misy raha ataontsika misy karazagna galagalana mpianatra concert andra madinidiniky zegny za fa matetiky voantso edy karaha zegny de zegny zegny nampoanazy fa tonga taty zegny antegna zegny nialagna tanagna tsara nagnantegna hoe andeha hagnano la musique zegny fa andeha hianatra ialagna tanagna ary amin'ny rentegna iantoko antegna na somary nafinafy jaly fa aloha mandeha mianatra anao zegny fa navy taty zegny nagnanognano essai amina hoe koa zegny anao zegny Ankatso ô maro zegny ny fanerasiragna de misy gôgno namagna zegny tia mihirahira karaha zegny aloha za fa mpagnano essai zalavy nagnano araiky igny de nisy nankafy de azapody ndraiky fa matsaloako tsara tao fa iry nataoko voalohany tamin'ny fotoagna zay ivoa toetritoetrinao tsy mavoa zany loatra le texte tam'zegny fa instrumental zegny fa nisy toerana mboarimboary manafôby na Joy Amazon na tamin'ny fotoagna an'zegny mboatra instrumental de mbomboariny teo de igny zegny nanjary mety question d'une semaine fa de fa feno iry bara jiaby tambopotary tamin'ny fotoagna an'zegny de misy ni-encouragé Lidio aloha mano iza magnanaovanao fa tokony amin'ny lalagna mety za zegny tsy rehetra hoe andeha hagnano azy fa nagnano essai après de igny zegny nicommencé le hira karaha zegny. Fa hatreto mbola anao fa zegny manoratra hiranao inspiration jiaby sy ny tariny? Ya mbola tsy izy keto mbola tsy ary za matoko fa mety hain'olo fa hoe mbola za raiky managna fomba fandraha ataoko karaha an'igny donc zegny mbola tsy de nangala mbola tsy nangala hira tamin'olo za izy keto mbola za fa zegny mikotrokotra raha agnaty loko tsy hoe iezako ahodikodiny io karaha zegny. Manakory fa resaka fianakaviagna sy ny tariny hoe najanona l'école de andeha nagnano lamoziky sy ny tariny am'izao fotoagna zao ty? Tamin'ny voalohany papanay tegna tsy nagniky za hira anao nge andeha ampianary andeha nagnano agny de fa ndraiky niky lamozika ndraiky raha tsabony hirahiranao io zegny raha tsy fagnaraka aminakahy e zao karaha zegny tsy mety taminazy le raha fa finalement ndraiky zegny maizy d'après 3-4 ans zegny 2 ans plutôt karaha zay tany mbako jiaby ndraiky volagny karaha nesiko fatifatinkiranao izy taminakahy de anao raha manohy izy e de za zegny nencouragé za mamanemo zegny tsara ndraiky contre za tamin'ny raha nataoko fa zay raha mahafinaritra anao volagny ny ataova mamanemo karaha zegny toujours magname moral za fo zay raha tiako atao de igny zegny ny fa jusqu'à zao zegny la famille zegny tsy souci jiaby hoe midera mankasitraka et les deux bon t'es dans une bonne voie donc ça va. Et après de nabavinao na avy aty de nampihirainao koa? Ya nampiraiko izy nabafy nalefa taty izy bôka tegna marigny zegny tsy haiko fa samy la famille fa zay tia mihira tegna izy aminazy tianay le mihira papanay tia mihira be mitendry gitara magnino jiabijiaby karaha zegny fa le tegna hoe nihira idrika amina monde tegna hoe ity le asa atao voalomagna zegny mbola tsara nisy tamin'ny la famille de anabavako hoe tiako le ito zegny le fianarana fa tsy niditra agnaty lohanazy feky le fianarana de volako loha tsy ataontsika agnatin'ny raha ty ato de nampanaovako le raha tiany zegny nitako nagnanaovagna izy nagnambaragna izy tao anao koa tianao hira ty alonao miaraka aminay magnano chanteuse ka ataonao fa ato misy place toko fandanjanao ianaranao le raha karaha zegny. D'accord. Lidio misy studio fa mazatra anao andeha manovanao studio anao sa fa misy an-tragno ihany anaovanao resaka ny resty maniranao jiaby?
hirako jiaby tamin'ny mbola tsy tonga Flozino Bezara mirehitra son de manisy vinary bandy Joey Amazon zegny nagnampignampy za tambotra hira tsy pointure le taloha regny Joey Amazon zegny magnamboatraboatra instrumental fa izy ao moka fa rosan-dafy fa tavafarako une fois zegny Flozino Bezara tonga za fa tsy za zegny tsy zaran'olo findrafindra studio be karakory fa hitako zegny ato zegny de ingahy hitako miady feeling amina donc zegny fa tô zegny attaque nagnandra jiaby mety hita tô taminazy karakaraha zegny fa presque ao mirehitra son zegny za ary mbola tsy managna eritreritry ny iala ao mandrapa isiny sanatriny vavo misy karazagna korontagna entre deux zany tsy haiko sanatriavagna fa izy ke tsy mbola miady koragnanay mbola milamigny tsara mbola tsisy raha mety hoe mety ampiasa loha managna manager Lidio hatreto managna manager agnisan'ny raha tegna nanahiragna zaby fitadiavagna manager teto satria zegny ary ataoko fa tsy zaza raiky mety sahiragna agnatin-draha ty satria olo amintsika vagny matetiky hoe kofa hira za tsy manariny manager zegny fa manager zegny tsy magnanjegny hoe fa za zegny agnisan'le nagnano karaha zegny tamin'ny voalohany fa finalement tsapako misy raha tsy voafiko misy raha tsy haiko ary tsy haiko fotoagna ahaizako izy agnatin'le monden'le musique donc volaniko ty volagno ito indrindra volaniko le fotoagna ilavako le manager de partir igny zany tady le hoe tegna hoe za zegny tsy tegna nitady le olo hitako hoe mafy le asa fa soloka zegny misy ny hoe fatifatina manager azy anao misy manager tegna faly ndeha amotika anao ihinagna anao tsy endrisy volanao fo izy fa tegna ko misy koa ny atao hoe vrai manager donc zegny za ahitako za atsapako tsara be fa nahazo manager nahay nazo manager nahay ny karakara za nazo me manager mahay le monde na asa tiako za donc zegny za izy keto zegny itsorako azy manokana mandrakariva mo zay fa ampelatagnana olo nahay le asa za karaha zegny tafarafara tsy haiko tamin'ny tongolosy zegny ngamba nisy resabe nikoragninao tamin'ny TV5 Monde de naharo manankenagna metsigny nalahelo sy nitariny tamin'izay zavatra zay de prenao nagnano démenti hely nagnova taty afara itondra fagnazavagna hely ino maro iraha nisy ino andesanao tagny ino le zavatra tegna nisy tamin'izay zavatra zay fa maro tiarizy am'izao fotoagna zao tegna tiako fanazavagna marigny le raha satria somary teraka polémique le raha tagnaty Facebook tao voalohany ny olo aby tapartirany tsy haiko asa mba reregny ny olo aby tagnatin-draha tao fa hoe nisirana atao hoe lasany vazaha qui dit vazaha dika zegny les étrangers les oreilles zao tsika raha réunion karaha zegny mahay azy karaha zegny de zareo zegny nagnantso za Elidio hoe misy interview karazagna reportage tianao atao aminao izy koa mety aminao fa zay tianao hoe mahakasiky le sanganasanao ma artiste anao karakaraha zegny bon tegna mako mare zegny TV5 Monde zalahy hay nanano Madagascar ty olo mikaiky anao miraparapaka TV5 Monde magnanjo anao tsy koropaka regny TV5 Monde boka mandragnahary fa nidredragna rosotagny zegny anao igny nikoragna raha jiaby makasiky fiaignanao personnel karakory ataonao karakory fa hitavanao fiaignana Madagascar TV5 Monde zegny bokazonao zegny tsy maintsy matetiky zegny izy midriky amina raha amina monde ny raha iaignatsika de toute façon zegny le raha aman'Afrika Madagascar zegny mbola pays africain de za zegny hoe niezaka nagnambarany zava-misy tamin'ny fotoagnany zay de nihitra le koragna karakory ny fahitavanao viavy gasy à partir ny hiranao lasany vazaha ty tagny zegny le question izy tegna marigny zegny podiketo fogna fa interview lavabe nataonay za sur nanomboka 9h30 interview nataonay jusqu'à 1h30 tagna io fa zegny misy journaliste misy zareo jiaby zegny miaraka caméraman jiaby tonga io misy questionnaire sy ny tariny io jiaby karaha zegny fa nampalahelo za taminazy fogna zegny le tegna le détail ndraha volagnin'ny vavako zegny igny zegny ndesinjareo satria boka matetiky zegny journaliste karaha zegny koa ne mitady tolo moyen zegny andenda fosan'le raha ataony atonga le olo zegny intéressé am'le raha ataony raiky karaha zegny de za zegny tamin'le moment zany volagna hoe misy viavy gasy matérialiste ny volagnin'ny vavako le raha fa kosa amina façon hafa nanaovako le raha amina façon hoe à partir hira lasany vazaha le question karakory fahitavanao za volagniko raha ohatra moa zegny agnatin'ny vadiagna karaha ty vadiagna andavanandra hoe nareo hoe mivady de hoe titady fiaignana tsaratsara kokoa zegny nialan'ny vadinao anao ndika zegny aminaka viavy magnano karaha zegny aminaka matérialiste satria zegny tsy fitiavagna ilainy fa le matériel ka bariky vola fa nagnandraha ny ilaivany fa tsy vrai fitiavagna tsy vrai amour zegny iarahananao am'zegny donc zegny aminaka volagno matérialiste zegny le mot matérialiste zay mity zegny tonga napodiny hoe Elidio dit que les femmes malgaches sont matérialistes tagny zay mitsy anaovany azy de lasa hoe teraka marobe zegny olo nagnametsiny zanany ity nao Elidio mba zanaka viavy gasy au moins io message volaniko aminao tonne de message fa tsy haiko magnandefa message privé magnandefa amy commentaire i raha paritaka
za moa zany de tsy niteny tsy tonga de nalahelo be tena marina tam'le izy fa tsy hay zegny mane atao fa nagnan'igny zegny efa rano fa mbola poketo fogna za tompoko tsy magnambanimbany viavy gasy tsy fombako zegny fa zao ny mamako gasy araka aminareo zegny tsy za miaraka mi agnatina fiarahamonina Madagasikara eto tsy fombako andeha agnambanimbany areo miara mahita fogna hoe hirako tsy zaran'olo magnameme tsy miviavy loatra amina côté na raiky fa misy côté kosa ho an'le viavy le tsy minehaneha le viavy tsy mangala onondraha amin'ny fiarahamonina regny amezako mare ny fandanja izy zegny nanaovako azy donc zegny samy mangala le fandanja tognonazy agnatin'ny raha ita misy moment za magname point viavy misy moment koa za manity viavy am'le tokony anaovagna azy karaha zegny amezako azy le tokony fandanja tognonazy eza nieritreritry zegny satria zegny aminaka hira ty message ampitegna olo tsaraikaraiky karaha zegny donc zegny samy mandanja le mangala le fanjoa izy mangala le fandanja tognonazy aby karaha zegny managna toetry bizibizarro olo agnaty tokantragno misonagno miôva dikan'zegny aminaka amesiko le hira tokony fagnanaragna azy karaha zegny ohatsy zao nagnaboaka lalatrandraka agny misy viavy galfantsy magnaraka ao donc zegny nazy ty le hoe iezako zegny le zava-misy agnaty fiarahamonina zegny iezako exploiter anaovagna le hira karaha zegny fa misy raha volagnao mihira ndraiky raha mampafiainagna anao mazava ho azy ohatra hoe pointure na pointure ainsi de io zegny baka arakarambariko fogna hoe za miagnivon'ny fiarahamonigny le raha agnatin'ny fiarahamonina zegny misy moa zavatra iagnantegna misy moa iagnanao ohatra mais le raha zegny raha iagnana le marobe azo moa atsika mitovy lazy ody amin'ny hira tsy pointure zegny azovy moa olo tsy niritra viavy araiky za sura fa olo jiaby mandalo taminy karaha zegny misy viavy araiky tioko ty zako mazy viavy angosy nabiliboana agny tanao zegny direct le fagniriagnanao jiaby zegny na zegny zako zegny ampitegna amin'ny lalan'ny hira zegny fomba ndesigny globaliseko le fiaignana manahafo olo mitovitovy togno aminaka azonao mitovitovy fampiaignana amina le tsy ohatra zegny nanao izazy mesy karakaraha zegny agnatina hira karaha zegny lasan'ny vazaha le latrandraka mitohira io misy fitohizany sa hoe raha samy hafa le lasan'ny vazaha araka nambarako tagny hoe commence hira nitohy ny tantara nataoko zegny tsara misy midika zegny misy extrait ny lasan'ny vazaha ty tekatretekatretraka pimpin de nitohy ny tantara midika zegny misy fandraisana mazava ho azy za tamy tokantragno misy za anao tamy tokantragno misy za tato ny karakare meko za tsy be vola fa fitiavagna namezoko anao feno anao najaiko raha jiaby tokony natao hoe amin'ny mafitiavagna mpiaraka atsika roa zegny nataoko amin'ny hoe tokony fandanja anao fa le avy le koragna hoe kabariky matériel tsy fanagnako vola fijaliagna amin'ny tragnonaka tragno bongo tsisy raha mialana tagnatin'ny tragnoko donc zegny anao nandeha tagny navy tagny amin'raiky igny ninany tsy fihinany zegny fomba fiteny aminazy tonga tagny naovoko izy igny hoe sady voapoko voadaka sady sady voapoko voapakana sady voadaka avy tagny ny am'raiky zanao andeha anambitamby za non mivoary de voly satana agny anao fa tsy ampy fa tsy mety fa lera ampy nazo anao tagny zay agny jinjao agny mivoatra nafafinao fa za koa tsy akaraka le fandanja za karaha zegny raha fiarahamonigny zegny za fiarahamonigny mazava ho azy ilidio marary maso anao sasa misy problème masonao io alagna zara zegny nandro fa tsisy arety maso tsisy arety maso tsisy arety maso fa ino antony hoe zaranao presque amin'ny lunette contre soleil ndray fahandra mahiziky mbala io fo anao mbala tsara izy fotoagna zany agnano lunette andra misy volagna fa nahiziky handra izy hitanefana agnano lunette mbala tsara nisy ana koa fa mahizika fa lako edy izy bon ino ary agnanaovanao io fa magnino anagnanaovako lunette tompoko de zao olo jiaby samba amin'ny lokinazy anao zao ty kaskety avy afara izy anao tsy tsisy masoandra miatandra manao kaskety fo hitanao zegny kasketinao ataonao fara samy managna style nazy samy filingnazy olo jiaby karaha zegny ho hitako zegny mba pampatovolazah azonao antegna olo fa ratsiratsy baka zanao antegna tsara bogosy donc zegny atao zegny hevitry jiaby atonga anao bogosy mbo tedofosao zegny le clip zegny raha ambidy azonao raha andeha lafo clip donc zegny atao tout le monde atonga anao izy raha ataoko nagnajima izy anao karaha zegny anao voankazo moa zegny anao mba misy raha zegny mampiavaka anao karazagna loky zegny le raha fa tsy raha hoe indesigny andeha hoe lidio anaovagna zeste fo zegny fa agnatina clip za miloko karaha zegny karaha olo jiaby managna maizy azy zegny style-nazy magnano lunette ohatra karaha zegny fa za misy moa za tsy magnano lunette firy karazagna clip regny tsisy lunette ohatra hoe zegny za mitiko amin'ny lalan-trandraka fotoagna za mandroaka devoly igny est-ce que misy lunette am'zegny ao tsisy amin'ny tsy mazaka namagna rosy misy moa za fotoagnany mijaly sy ny tariny est-ce que misy lunette non tsisy lunette fa sasy zegny afty za rakoragniny fa mana tsara miala agnaty lunette masonaka tsy balagna tsy haiko io boka zegny nareo mazasy karakory fatavany koa fa tsy balagna kose masoko normal ary mbola tegna mahita zalahy tsy gila tsy balagna sady tsy d'accord tsy vengo ilidio ino hiranao tegna tianao
hiranao jiaby naboakanao na fanaboakanao olo iny tena mihiranao aby tegna tiako am'izao za tegna tsasitrika anareo fa depuis za nagnapoditry pointure 1 tegna babo tanteraka za babo tegna tellement zegny za zegny flatte tsy pointure 1 le version am'izao fa le tsy pointure voalohany zegny na zay mihitsy natonga izy naposily zegny misy be marobe zegny raha hitako hoe tokony hitondra hira ty volaniko amina façon vaovao surtout amin'ny rythme am'izao ty fiakabarika afrobeat sy ny tariny donc volaniko reformuleko volaniko amin'ny façon hafa volaniko hira ty de igny izy mahaversion nanaovany fleuzinao be za raha izy mo tegna chapeau aminao zandriko c'était parfait tegna mitoroka voninkazo aminao za fa igny tegna jusqu'ito zegny igny hira tiako indrindra amintsika mikoragna hirako tsy pointure 1 version vaovao Elidio ino ny asanao ankoatran'ny la musique ty ankoatran'ny la musique marobe tegna za transporteur za de transporteur magnano karakory ma zegny managna automobile magnano ligny karakaraha zegny karaha zegny de magnano ligna digo magnano ligna tamatavy zegny donc lazagna izy de misy kabariky ino ma zegny boîte hely atsangatsaky aty kepary karaha zegny anaovantegna boîte bar managna karakaraha zegny hoe karakaraha zegny donc tsy de misy asa be karakory de zegny le zay entreprisenao e karaha zegny aparany le mihira zegny karaha zegny d'accord ary fialambolinao ary te fanatanjahantena ino ary ny ankafizinao tiako question raiky zegny za tsy haiko loko tsy nampalava za io fa za mbola lagny classe de 6e fa cric basket tsy fakahitagna isan'andro aminao fô eky amin'ny tainao jeu io za zegny tegna olo tegna nagnadia olo jiaby génération naka jiaby mahefa hoe Elidio tia basket be ary tegna ialagna tragno mialagna tragno 4h du matin midi mody mivita hanigny mantsagna pody amin'ny terrain hagny anao 13h jusqu'à 18h à l'école vale mandeha à l'école mandeha à l'école avy nititina mpampianatra za ty anao za Elidio comment se fait que anao concentré fianaragna anao za baka l'école baka tragnonao rô midi atsika midi 14h basket anao mahefa baka amin'ny terrery zay midriky agnaty salle donc zegny za tia basket be fa tsy haiko natonga za foeky karaha ty tsy lava zegny nalany fagna za fa za tegna tia basket igny zegny tegna isan'ny zay fialambolinao tiako be basket io zay fialambolinao sa izy juste hoe sport tegna sport ataoko fialamboliko zegny agnatin'ny zegny ko fialamboly de fialamboly mazava azy zegny za tia mandihindihy koa karaha zegny fa Elidio anao fiaviroapolo taogno zao nefa agnatin'ny olo zay entinao ao ndraikindraiky misy olo fa be taogno lava fa materaka anao ao manakory figirenao zegny ny élémentanao musicienao aby zegny am'zay fotoagna zay satria anao tsy maintsy anao leader anao komandolo jiaby tegna marigny ankamaroany olo agnatin'ny groupeny ao zegny efa presque izoka ankamaroany jiaby fa io zegny fahaizagna miaramia ngambany fahaizantegna miaigny fa fahaizantegna mifagnaja fahaizantegna misadapte am'le monde misy misy olo maventy maty de ezanao amin'ny monde mampaventy azy agnajanao izy tsy mitovitovy taogna aminao fa indesinao monde mampitovitovy taogna anao zegny fa automatiquement zegny le onde zegny micole karaha zegny zegny anaovako azy za tsy hoe ke bebe taognanaka zegny izy tsy ajegna fa za zegny tegna metraka hoe olo maventy ko ty ajaiko mampaventy izy fa le asa priorisegna le asa mazao fa bon papa e asantsika izy ty alo veverontegna antsika jiaby izy ty donc zegny anjarantsika miaragna metraka magnaja tegna atonga asantsika ty iréussir karaha zegny zegny anaovako azy Elidio ino tegna sakafo tianao sakafo tegna tiako hanigny na kabaka ko nizy kabaka za zegny baka tia vary magazy za zegny vary malôha zava ho azy de vary fa ny kabaka tegna tiako zariko mena miaravany mandragnahary na tsy miaro hena io fa nazako na ta tsy miaro hena azako mena ndraiky e naka zegny koa fa tsaramaso zegny tiako tegna marigny fa de préférence zegny tsaramaso mena miaro vanio na misy hena na tsisy koa fa miaro vanio surtout ma za nandoky izy anao zay tia mandoky trop tiako za tegna tia mandoky be zegny agnisan'ny raha passion naka za tia mandoky be karaha za tsy mampijaly vady io anao megna fiarahamoniny zay Elidio ino zay toetrin'olo farany zay tsy tianao toetry tsy tianao zegny toetry tsy tiako zabak'olo mahitsy za zegny tegna na tamin'ny hiriko anareo afaka mametraka hoe Elidio ty olo mahitsy koragna le olo melomeloko harako avy olo tegna olo mivadibadiky amin'ny raha fagnarahagna tsy tiako zegny halako olo re tegna olo mivadiky zegny ohatra hoe za zegny tsy tiako zegny olo tsy réglo fiainagna tsy miady amina karaha zegny izy raha karaha ndregny fa halako amin'ny maartiste anao satria anareo fa iverigny agnisan'ny fa sanga eto Madagasikara ola mozika de firy sur 20 mety anao menanao raha ohatra ka artiste faratampoko narivo 20 sur 20 zazo mety volagnao namazo 20 sur 20 aminaka no artiste anao fa raha tompony raha anao magnamenao tanao firy sur 20 namezanao anao
Satro baka andreo idoka tegna tsy doka zany fa fahafantaranao valeranao anao mila mahay valeranao zany tegna karaha ataonao zay matoa anao za mangalanao anao vao aminaka filme mangalanao ilidio gnano baly anao vao aminaka 20 millions dika zay fahafantaranao valeranao natona ametrahanao zay prix zay ke donc za magnotanao firy sur 20 valeranao ary za zegny atreto afaka mikoragna aminareo za tanjoko amin'ny lamoziky ty baka tsy karaha ty tanjoko amin'ny lamoziky tegna hiakatra hagnabo donc misy stade misy za zao za mbola tsy mahazo moyenne mbola tsy mahazo za mbola tsy mahazo 8 tsy mahazo 8 sur 20 za satria zegny araka raha nitretiko amin'ny lamoziky ty mbola misy raha tsy voafeninao martiste mazava ho azy maro loatra ino ohatra mba maiza exemple hoe za mbola tsy mahay zao sy zao mba tiako reko si regny public ohatra mazava ho azy ohatra un artiste Madagascar zegny tsy Madagascar fa aminazy compareko amina eran-tany être un artiste zegny aminazy olo manano raha za mbola tsy manambola zanao za mbola tsy managna ino moa zegny za mbola tsy managna Porsche zanao za mbola tsy managna Lamborghini tsy managna limousine zanao donc zegny aminaka zegny mbola tsy zegny donc zegny anao zegny za mbola tsy managna artiste sady mpanakarena managna limousine managna izy zegny averinao fa mahazo 20 sur 20 aminaka zegny artiste ho hitako hoe zegny mafera jiaby zegny aminaka manokana artiste oloko managna hoe managna ny atao zegny azonao za zegny zao mbola tsy managna ny atao mbola tsy managna ny ampy za mbola faible be za hitako na amin'ny côté na hira ohatra hira magnino hira tsy mandeha Trans Africa Zano miketriketrika misy olo tsy de manao na firy boka Trans Africa midika zegny mbola tsy ampy ny ataoko azonao mbola tsy ampy nataoko matonga za mahiriko tsy amin'ny Trans Africa magnino hira tsy mandeha any amin'ny MTV sy ny tariny magnino hira tsy an'olo abana Amerika agny magnino hira tsy an'olo en France midika zegny za mbola faible mbola ry amin'ny safela diry misy za donc pour conclusion zao hoe amezana firy za mbola tsy mahazo moyenne mbola eo amin'ny mbola za manatona 8 zegny mbola ambaro mbola eo amin'ny 4,5 angamba anao to magnamianao zay fa olo mankafy magnamianao non igny ndraiky zegny note nareo pakafy ndraiky nareo afaka magnamia note fa raha za manokana noho le tanjony tratrariko mbola lavitra be monde musique ty za mbola mahita hoe ny ataoko mbola lavitra tegna lavitra be ny moyenne ninaka mbola lavitra be mbola tsy tonga ny monde artiste lehilahy na vavy tianao eto Madagascar akifizinao Madagascar lehilahy maloha za Njakatiny amin'ny Saboto reko voninkazo Njakatiny Njakatiny Dora Johnson regny zany isy nakafiziko tiako artiste tegna tiako be fomba fihira de amitsika izy lele taloha fa fotoagna anandra zio ty artiste hitako managna mahizy azy managna mafina azy Bastalayon kosa tsy zegny tegna apetrana amin'ny place mihitsy hoe ty Bastalayon azy no ampetrana montre nazy ty za managna mahizy azy Lionel regny zao managna côté na vocal tonga de chapeau za mahay miry zalahy tegna regny zegny artiste hoe hitako hoe mafinaritra za zegny ny ataony tegna maro satria zegny izy hoe amin'ny majeune izy zegny hitako mifonsa amin'ny le raha hainy raha ampelatanana anazy zegny ambarana mihitsy hoe ty za zanao comme mitagnika anao zegny tegna migarde combat mihitsy migarde mihitsy amin'ny grand hoe ty zalazahy mbaraka noro tsara fa ty Bastalayon ty Lionel zanao hitako mitagnana mahizy azy zegny gogna rola regny tegna hitako hoe mametraka karaha zegny tia mitsinjaka anao izy dia za tia mitsinjaka fa tsy mahefo tia mitsinjaka za mbola tsy magnano répétition miaraka amin'ny ya magnano na sur scène magnano karaha zegny ndraiky ny olo mahitanao anao amin'ny clip tia magnano kaniky ndraiky vita agnabo ary agnabo savily amin'ny raha hely io tiavanao fa stylenao sa hoe misy inspiration tianao boaka ndraiky amin'ny fagnano kanina io za boka nisasitrika anareo fa za olo fa foiky za tsy lava ke mitiligny hitako mba hitavan'olo anao ko fa foiky boka nanao zegny mba ataova agnatin'ny saignao zegny mety hoe ino zegny ataoko tous les moyens ataoko mba hitavan'olo za zegny mahatonga zay ataonao mifonsa gauche à droite magna zegny mahatonga volagna aminao fa hoe mbala misy côté na raha volagno tsy voafeo commande ty karaha zegny ohatra artiste lava re tsy mila mitiligny izy fa za zegny hitako hoe raha za manokagna mitiligny hitako ahitavan'olo za agnabo izy alainga ambony ry na mbola tsy tonga amin'ny place ambony fa moyen zegny mba fapetraka an'olo fa ilidio ilela ina zegny tegna hoe iakarako ambony za zegny managna tanjo hoe tiakatra ambony fogna fiainagna zanao zegny mahatonga za tafitiligny matetitetiky satria za hitako mbola misy place ambany donc zegny izy zegny hitako hoe seul moyen ahafahako hoe mametraka aminao izy raha tokony zalahy ambony na fomba fijery fogna hitava izy raha hiakatra ambony place planazy ty za fa hiakatra tily ambonimbony karaha zegny amin'ny mahafoky za imagine fa za fa foky hely karaha ty zegny manandeha manay tany fisapisaka koa io Jordan ambarako imagine fa za vlamitsy za mihitsy mibeky Jordan ataova fomba mipalava za agnatin'ny raha azonao amoy zegny olo mba mahita tegna le raha le varotro raha andeha mibidy zegny le clip sy ny tariny ataova tsara ataova patonga za mba boky na lava azonao raha mety atao raha jiaby zegny mahatonga zegny za mezaka zegny mba ho hita zegny tegna marigny aminazy mahatonga za mitilitily miakatra ambonimbony ny raha azonao zegny zegny mba mametraka hoe place hoe
ambony raha tio koa tanjonanaka aminazy koa ambony karaha zegny ino raha tegna hitanao andalo tamin'ny fiainanao nampalahelo anao raha nampalahelo za tandalo tamin'ny fiainako fiainanao na amin'ny resaka lamozika tiana tamin'ino zay miafaka resahinao maro be eo amin'ny côté na muzika angambany le hoe amin'ny côté na muzika malagasy zegny za zegny mba tiako muzika muzika gasy ty zegny mba ho resin'olo maro fa jusqu'ity zegny mbola tsy misavozavozy zegny la muzikantsika misy mampalahelo nantegna miezaka be karakory zegny antegna ametraka mantegna mbala io zegny tsy tonga am'le raha tadiavintegna zegny ohatra hoe izy mba maziny fogna hoe Madagasikara bentsika ty mbola tsompinagna manatsantagnana hira mandeha amin'ny trace Afrika tika zegny mbola sarotro be zegny nametraka hoe amin'ny côté na la musique tiako zegny tanjognanaka zegny tsy magnino ma zegny tsy ambany zay raha ataontsika fa za mahita jusqu'ito mbola mahita antsika mbola amin'ny côté tegna mbola farana ambany zegny fara glace zegny la musique antsika par rapport amin'ny international tegna mbola tsisy azo lazaigna hoe mametraka. D'accord. Elidio manakory ary fijerinao amin'ny ankapobeny ny artiste malagasy amin'ny ankapobeny artiste malagasy tompoko zahavako tsara volagna raha zegny tsy mifankatia tsy mazaka namagna roso malaigny namagna hanjary zegny anaovako azy surtout zay baka avaratra agny zegny managna mentalité karaha zegny miakatrakatra anao kimbena azonao tsaratsara place zegny raha hitako toetsaigny karaha zegny ty hoe fivolananao zao mila olo raiky ty fa malaza raha karaha zegny zegny mihitsy koa fa hitanao koa fa midebdepasy akatrakatra zegny anao fa tiandreo fa kimbegny ino mahatonga zay quel genre de mikembage karakory misy zavatra hitanao ange amin'ny fiarahamonigny amin'ny resaka artiste maro be zegny ohatra za zao fo ohatra biteko aminao andeha ohatra hoe zegny raha tsotra hely misy organisateur mitady za mila Elidio en place karaha zao de azafady ameza contact azo Elidio zady zegny raha farany tsotra ameza contact azo Elidio amin'ny artiste araiky namagna olo izy tokony agnamianao ino raha ataona tsy mba alende zaza la azanao zegny ambila hagny zegny efa rosombalagna Elidio zao aloha mba mila za place azanao zegny raha farany tsotra karaha zegny maro ary zay mbarikoanao amizay artiste ty organisateur habo amin'ny artiste magnotany Elidio mezary numéro Lionel loatra mezary numéro zao Mad Max mezary numéro meta zahoantsika Black Nadia par exemple mais numéro zao Dadilova afa firy karazagna numéro namezako n'olo angataka numéro Dadilova aminakaty donc zay raha farany tsotra le farany tsotra mbarikoanao zegny fa io misy kabariky magnahody azonao to fomba vilimilegna ary mafolany amin'ny sisiny fa commence ty dépasse ngary raha karaha zegny zegny toetsaigny artiste à Madagascar ito raha karaha zegny tsy mba hoe zegny olo ie zegny karaha artiste andafy anao mba ohatra hoe karaha ataondra hoe zegny ohatra na Amerika ohatra za zegny za baka tsy maintsy misy référé am'le raha hitako misy évolution raha fivoarana fa zegny ataoko fa za tsy andeha hivolagna raha hoe ambana ty ohatra na Amerika ohatra hoe mahita fitambaragna artiste hoe Michael Jackson ohatra miaraka Lionel Richie miaraka ohatra taloha ty za zegny ohatra tamin'izah mba lelely tsaroko tsara misy ohatra hoe teto Tananarivo zegny raha niriky tamin'ny fiainako zegny mba falifaly za mahita hoe tafitonga derotsika nalaza be mifandray amin'ny côté artiste eto Tananarivo azonao magnano Kebel Kanto azonao raha karaha zegny hitako hoe zegny tsara be zegny matafitonga an'zegny hoe zegny artiste mifandray mifankazo koa azonao tafitonga an'zegny za mahita izy afa ivelany hitako karaha zegny fa amin'andro zao ty tsika mikoragna zao ty fa tsisy artiste mifankatia tsisy io tegna hitanao zegny kofa miakamakatra mafilany kino karaha ataoko dépasiko zanahary amin'ny fomba tsy manjary io tsy amin'ny fomba le tsara iezaka hagnano tsaratsara raha ataoko za mba tonga raha ataoko ty mba ho hitahita kokoa mba ho tsara fandraisana par rapport n'le taony zalahy ty tsy zegny ataony fa tegna hoe kimbeko ty fomba karaha zao kimbeko amina ody ty sabo tiako amin'ny raha misisiny ry raha karakaraha zegny zegny songa donc zegny volamboho baka nazonao tsikotsiko ndranahary trop hariria misisina riha donc Elidio lahaly tary managna zay artiste fa mifamorika azonao mifamoriry fampitsikotsiko amin'ny namagna misisina ry karaha zegny zavy donc tsy fankatia conclusion zegny tsy fankatia d'accord biagnao mba mandeha ndapa mampisoa mandapy ndapa mbala point d'interrogation sapa aminany tsy masika amin'ny tany mazava zay misy mbola agnazava zay mihitsy za ataonao
nagnano tamin'ny fotoagna zany nalaza tsy pointure magnira tamin'izegny nalaza tian'olona nataoko tamin'ny fotoagnan'izegny presque ny ohatra hoe zany côté-na agny zegny ohatra Majunga Diego za mandeha Diego mameno boîte azonao mandeha Majunga za mameno boîte mandeha Tamatave za ça va azonao fa mba nagnohatra nagnano tamin'ny tanàgnanay tô za andapa atao mbarokanao za araka ampy 50 personnes tsisy olo narariny tsisy olo marary nanao rakabone anazy karakabone nangrieny tany mantsitay le dio zanao nadity tany école tanao zegny tsy le côté tsara aminao zegny abokany fa côté tsy manjary donc zegny azo lazegna hoe magnano valalanamboy zegny olo aminay ao zegny lasa za zegny lasa matatro bizy za andeha pody aminay agny zegny mahatonga za zegny magnino nefa fa ndray magnano vakansy agny mandeha mangy ya tany faviagna baka tsy afaka donogna fa hoe andeha hagnano raha grandiose be za ohatra andeha hagnano concert amin'andapa za mbola tsy manaitritra hagnano zegny tsy manaitritra fe anao hagnova zay fomba fijerin'olo zegny aminao miezaka za ndraiky miezaka fogna isan'andra ohatra mandeha fafitra amin'ny radio mba ilansika le toetsy agny tsy tia olo baka am'tanàgnantsika io e karaha ohatra hoe zegny tasambava karaha io taloha saloko tsara meme soavadia zegny olo laza tasambava atao tsy olo tsy nahay zegny fa anao manaova concert Eric Puty zay zegny boka antegna mbala ilo zegny hitantegna zegny karakory le fipetraka karaha zegny Eric Puty zegny zany kasambava iranazy partout agnatin'ny bajaj roa agnatin'ny taxi tamin'ny fotoagnan'zegny mbola tsy bajaj tegna mbola classe de 6e tamin'ny fotoagna zegny mbala ely karaha zegny tany jiaby sambava zegny mitandre hiranazy fa magnanova concert anao volaniko aminao tsy ampy 30 mitrofitra agnatin'ny stade akao so de olo agny andapa mihitsy tsy tia mizaha non tamin'ny fotoagnan'zegny volaniko aminao tamin'ny fotoagna mbala itobako koragna ty tamin'ny fotoagnan'zegny zegny nagnano zegny tasambava fa za zao volaniko aminao ravoravo za fiera olo sambava taxe zegny volaniko aminao ngia taxe olo fotsy natay telopolo agnatin'ny zo agnatin'ny mois 30 fois nagnano isan'andra izy feno fo tanao zegny fa managna mentalité miova olo sambava zegny sorako olo sambava raha karaha zegny fa aminay handapa ho tsy haiko asa fa niova he fa za zegny mbola tamin'ny 2016 tagny farany samatao tandapa fa 4 ans tsy nasan'olo tsisy olo narariny elidio zegny taoko donc zegny mahatonga za mandiniky hoe za ndraiky biasika fogna isan'andra magnambara hoe mba izaha le fomba fijeritsika karaha zegny mba izy mba mety mba ovaigna tompoko izy mba mety mba hoe mba izaha zay ty hato tsy magnano raha tsy manjary eto za isolo tegna zay jiaby artiste vandapa za Mario AMC Junior John MC maro karazagna zay mbala tsisy raha nagnala baraka olo tanàgnantsika avy amin'andapa izay ty natay ndraiky tany jiaby andehananay mamino fo mandeha mbatona zaka ty hagny mamino mandeha tany rivo tian'olo ataonay tany jiaby fa magnino nefa za nareo tompo tanàgna amin'ny tanàgnanay io nefa magnilikiliky za tsy esanareo loha zay raha ataonay satria nareo fotony zay zanakandapa magnisan'ny malahelo zay mandiniky raha zegny fa za mba mangataka miangavy ry toko raha mba mety mba hitiavana intsika mba meza fotony intsika fa natao olo vamisisina ty Antananarivo ty renivohitra ty mahay makasitrika ny raha ataonay fa magnino nefa nareo tompo tanàgna le tanàgna nipoiranay namolavola tanàgna namolavola zahay tanàgna niteraka zahay tsy miraharahara ataonay somary mampalahelo ihany le raha fa io mo zegny ako mamana bitay zegny karaha zegny raha mangodan'olo sambisany donc zegny naka zegny koragna tsotsotra fagnambarako hoe mba fiangaviagna aminahy raha mba mety tompoko de mba izaha tompoko mankafy niny zanakanareo zay ty zanakanareo fogna zay ty va aminareo fa na karakory zay tsy afaka overina andeha aiza avandapa fo agnarananay ty zay ty mbola tsara ndraiky nagnambara hoe ilo mavakeza tsara nagnambara avy tantananarivo za ty avandapa fo ary mbar fierté le raha ary mato zegny artiste jiaby avandapa ery Crizo ery Jenis jiaby regny fier ery Flozino Bezary mazo avy mpamokatra raha jiaby ataonay imagine folo jiaby amin'ny tany amin'ny Madagascar ty mandeha misakaraka Flozino Bezary zala agnamboatra hira zanakandapa raha vokarina avao koa tsy raha rahintsika nefa tanàgnanandapa zegny ambarako anao olo tia concert amin'ny tanàgna zegny tsy voaraharaha fa nina rotsy pare tsy san'olo loha dadilove zegny mandeha hagny natany 5 mipody feno fa zay tsy san'olo loha mila miaraka mandeha hagny anareo jiaby mizaha zay bon d'accord igny misy mivolagna fa misy tsy afaka zoan-kena nareo Centre Mario ho pitazagna io boka fitsaizagna raha za ty natay ndraiky zany zay tsy Mario tsy la mpinamagny za mpagnatriky Mario imamo tamizay mbola tsy nihira zay ty ragno mbola niandry tankatso za tankatso Mario mandeha agnatin'ny tragnoko mpinamagna tegna mpinampihinagna za mandeha agnatin'ny tragno anazy mihinagna ny mantasiny masky no plan karaha zegny de tsy haiko fo za Mario igny mamo izy igny za magnatry izy tomoagny mamo igny tany zegny zegny karaha zegny donc zegny haiko tohatra Mario zegny zay mpinamagna be zay karaha zegny donc tsisy magnambara hoe zay tsy Mario misy problème non mpinamagna be sy Mario karaha zegny sy manangingina tamin'ny 2019 ino marigny raha nisy tao tagnaty zay fotoagna zay
tian'olo fantatra satria reo zatra zegny olo maboaka fa lidio 3 mois kriky 2 mois misy naboaka mois misy naboaka karaha zegny sy tariny de tafafatravaratra koa nisy olagna vena spectacle tany andianana sa mba tantarao kely 2019 igny 2019 ny tegna marigny zegny somary nandalo fotoan-tsarotra kely elio tamy fotoagnan'izy igny araka nazavaiko teo fa hoe tamy 2019 lanko fagnanaragna ho ana anatra satria tegna anatra be ho anany le 2019 amy côté-na hoe somary nangingigny non tsy nangigny za misy lasany va est-ce que nangigny lasany vazaha est-ce que nangigny tsy ambelako mandeha seul non tsy nangigny za fa hoe tamy côté-na famoagna hira donc azo lazaigna hoe somary misy latsaka hely io zegny tsy avy amina manokana fa andraikitra araka lazaiko tany fa misy natao hoe côté-na manager igny zegny manager ako zegny miandraikitra mahakasiky an'izay fa izy koa mametraka hoe eto anao magnaboaka hira magnaboaka hira boaka antegna izo hafo na izy koa hira koa natagna magnaboaka antsika isan'andra misy fo tsy lany ijija ho maro loatra fa io zegny manager zegny mametraka hoe le mpitantagna io boka karazagna lazagna société ne zegny le raha hoe ma groupe il 2 zegny société misy olo groupe agnatin'izao misy mpitantagna misy hiérarchie agnatinao koa de misy manager de misy le chef de groupe de misy olo indesigny karaha zegny de le manager zegny mametraka hoe ty le voalohany afaka iraboakantsika amy tongo ty mafeno calendrier anao izy zegny boka io boka zegny karaha zegny nendrendray zegny mandinika hoe tsy mila rano ritry fa mila loko hazo nekinaiky zegny manager metraka boko fa feno calendrier antsika zandro ko ino koa maisantsika antegna boka lamboagna antegna boaka hira alors que zegny calendrier anao fa feno ohatra raha zegny zegny donc zegny anjarana zegny mandraikitry makasiky igny fa tamy côté-na hoe somary nampagningigny za zegny misy karazagna choix-na tsika jiaby nary nahita fa nanomboky tsika andeha tourné ta sava tagnalanjirofo za tamy 2019 de navy tagny amdraiky zegny tsika nareta fa vidiny lavaniny jotso za matoky fa artiste jiaby andeha tourné ta sava tagny nipaipai nody karaha za boko nody avy tagny karaha zegny karaha agnalanjirofo koa zegny karaha zegny somary nafinafy zegny karaha tagny de zegny azo lazegna hoe azo lazegna nangingy za zegny déçu avy tagny za zegny aloha volagniko angalabagna hely antsendriky satria zegny mazeny fa partir le mois de juillet zegny ny attaque zegny partir zegny mois de ira lasany vazaha tsy meloko mandeha sely niboaka agnategna fa hoe ty lasa agnaty masony ty navy tagny nefa vidiny lavaniny jotso olo jiaby tsisy vola donc za zegny somary déçu za tamy 2019 volagniko aloha angalabagna hely faut reculer pour mieux sauter karaha zegny nanaovako azy de zegny natonga lasa hoe zegny tsy nagnaboaka hira eky zegny za fa aloha zegny mba fa hita saison fa maty tsy possible zegny anao andeha hita saison fa maty fa tsisy rano mbola andeha agnaboaka hira pas la peine donc zegny aloha zegny anao fa miatriky le saison vaovao zegny avazonao mametraka tsara ty le bala indesiko hiatriky 2020 karaha zegny elidio azy amara-parafandarantsika narinaro koragna zay nikoragnintsika teto zay anao tsy mifoka tsy mika toaka sy nytany tantara mbala tsara nandalo tagnaty vavako na somary ratsiratsy molotry ty somary mafaipaiky mbola tsara nandalo tagnatin'ny vavako nitoaka sigara jamala mbola tsary nandalo tamy vavako jiaby fa za tsy karaha zay alcool zegny tegna tsy mandalo misy fantanina telo nefatra nipody tagnatin'ny commentaire atao hoe misy mpanakanto araiky mifanavadinao ve magnotany le olo be di mpanakanto zay maro mpankafy koa tiako torana fagnazavagna zay bedi namagna be fogna tsary ny fanambady zay fa namagna fogna camarade andavanandra zegny karaha zegny fa tsisy kabary koa izy kivadivadinao tsary nisy raha karaha zegny fa finamanagna fantatra zay roy karaha zegny fa io boka zegny afahanao zegny antegna artiste koa fa faraparigny de direct amindra afa volagna agny koa karaha zegny anaovagna izy za zegny tsy mbola tsary nisy karazagna hoe relation entre ndraiky bedi karaha zegny d'accord featuring amy tongo ty misy amy tongo ty izy io zegny araka nambarako tegny za zegny tsy mafetra tsy mafaka mametra hoe mahabe ny propose io zegny tsy maintsy à partir manager ohatra misy chorale ohatra misy chorale propose za ilo lomono misy karaha zao fa io zegny mbala agnatin'le mizaha est-ce que ho mety ve le raha sa tsy mety est-ce que mety ve le angle anaovagna le raha sa tsy mety karakory zany fomba afahantsika mametraka ijiaby zegny ohatra hoe agnano featuring karakaraha zegny fa io zegny arakaraka ny zava-misy zegny iangagna aminazy io zegny io ne mianga amina vanim-potoagna koa ny raha misy ange ohatra hoe zegny ty zao misy raha raiky nandalo ohatra mety afaka exploitena le raha ndesigny anaovagna featuring anaovagna hira karakaraha zegny za matetiky karakaraha zegny anaovana izy donc zegny est-ce que mifandray tsara am'le fotoagna anaovagna le raha le raha tokony aboaka de aboaka
misy zandry madinika igny mbô magniry satria ndraindray igny mba isotomagna zandry madiniky fanaovagna fitirigny regny mba manahitrety mba tiagnano regny vigny anao mba iraka zandry madinika hagnano fitirigny za zegny tsy ary contre zegny atay ndraiky tsy ary contre atay ndraiky mahakasiky fitirigny zegny za zegny olo farany ihira bokolaka aminao zegny raha tiagna za tiako mihira ary fampizaragna le hira raha ty misy raha proposeko aminao zoky la karaha za zegny tsy zaran'olo contre zegny fa io zegny miankina amin'ny fandaminam-potoagna nandray zegny karaha jiaby ataoko jiaby zegny zay raha mandalo mahakasiky hira mahakasiky hasiko jiaby tsy maintsy mandalo amin'ny manager izy zegny tompon'andraikitry farany izy zegny décideur agnatina jiabijiaby karaha zegny ndao azy afatra ho an'ny olona mpankafy anao na ny mpagnaraka ny fandaragna antsika ty afatra ho an'ny mpankafy za de hoe anareo nankafy za io mankafiza fô misaotra betsaka eram-poerantsegny mankasitraka fa midona ty amin'ny folo raha tegna hitako izy ho anareo mankafy za tegna hoe ravoravo za resinareo zavatra mezako fiera be zegny za zegny managna anareo karaha zegny ravoravo za de mangataka foko za zegny mba hoe resy fogna zavatra mezako fa za tsy agnamandratsy manjary aminareo za tsy andeha agnanana mihira fakofako na hira mety andeha andrisy fagnantanagna anareo fa ny raha nitiavanareo za gadrako amin'igny fo izy ka amin'ny farany ataoko am'le tiavanareo izy igny fa izy keto za mbola fiera be za managna anareo karaha zegny anao mpangaraka fandaharagna endry azy tapitra treon'ny fandaragna antsika ery tompoko lasy tompoko vavy nary nikoragna nandeha teo nariko ny fagnontaniagna zay napetraka antsika fa manapitra ny fotoagna de tsy maintsy nitapeny eo atreo ny fandaragna antsika palaverigny teo didio fotoagna zay miparaka sy mamety azy indrindra fa izy mitondra zavatra vaovao ho antsika araka zay mazatra antsika moa de mitondra vahiny hafa koa zay amin'ny erigny ihany karaha ty koa hoarantsika amin'ny toeragna zay maro tondrasantsika izy aty makasitrika makateligny ny ro mpandaragna fandaragna ny veroveroa dia manohagna antsika trany amin'ity fandaragna antsika tya mametraka veloma mandrapitafa samy tsara antsika jiaby tompoko lasy tompoko vavy amin'ny erigny ihany ndraiky veloma tompoko mankasitraky sotra antsika jiaby naharitra izy tamin'ny farany merci beaucoup Ti wera zeni, kodia no me